Ruáingga asé etokot, cisín asé etokot. Cisíne dóri roiyé. Safe zone zaibo de no zaibo mazé. Tóile aiccé ehón fothó arekkán de hottí. Aiccé ehón fothó arekkán. Yakkán fothó, yakkán fothó. Toi yiánor duara duniyawalaye ki buzér? Zaga ekkánor mazé uggúa koume duk faiyé, añára safe zone kúb thuair, lekin Moge ki gorér? Ekkana, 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 ekkana kúci lage né? Toó lagilé yó insaniyotor kúci laga hoó de yían de asé, insaniyotor nuksan de étalla buli óre kúcire gom gorí mehsus goré fán gorí óre no fari. Insaniyotor nuksan kúci lage de yían. Te ekkana, ekkana lage. Hondilla hoddúr kúci lage eren gorí. Thuijja Guáñçi zargói, rari beçi uggúar hóbor asé bóle, beçi uggúa dhak mari óre hór. Hóde thuijja Guáñçi zargói. Thuijja fúne fán, hóde eçé uggúa rari beçi asé, íbattú bóle 2000 thiañ zoma asé, engoi thuijja hantham wa gorí félaiye, kúci wa. Te Ruáinggattú hoddúr kúci mehsus óibo hoilé, kiyá hoddúr mehsus ódde, uggúa de asé, edda hottí Ruáinggare mariyóre, mari félaiye de nuksan goijjé de yíanolla bóliyóre genocide, ethnic cleansing, crime against humanity hoódde cisín de asé, añára rule already faigiyí goi, íba añárar koum ek side, añárar koum ek side, añára Ruáinggare dá hottí, no oinno koumor maijjé diyó, hítara decót táki giyói en hoór, hítara oinno oinno kisím kisím hoór, adá musolman hodún asé de hína oinno dhoilla hoór, kisím kisím ói zar. Lekin ehón hámaká ki gorá foré cis ekkán hoódde ki, ebar aiyó. Koum ar uggúa zibáre niki cúr duri tuillé, híbar uzu só. Híbare maijjé de yían. Híbare marer né? Náki añáráre marer de, náki híbareu marer de? Híbaye dhakiyóre aníbo de. Duniyawala sail bicí hótara. Duniyawalaye gula sale de, Yuruf, Amerikawala, hítara nizor decóre, Yurufor mazé uggúa beçiye ham gorédde, héndilla añárar beçain dudda gorí no fari. Añára kétiyo gorí no zani, añára demak siyasóto gorí no zani, añára honó ekkán bizinisó gorí no zani, fuain bec gorí fuain biyali hínor porwaricó hom di zani, gom gorí ebadotó gorí no zani, éçe bútore yó adaga ói zagói, Allaré yó hom sini, bolke sinedde táibo, to hom sini. To añára sairó mikkattú nakam, lekin alhamdulillah, alhamdulillah, añára musolman. Alhamdulillah, añára musolman. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akéri nobir ummot. Khaira. Ummot khaira añára. Tóile yián hoitó saidde ki, híkka no ikká yián. Duniyawala sailiba saliyóre hodúr, hodúr solibo. Moge táijje de ki, añára larái ibá cúru goillé, añára hó mó guzoille 10,000, 20,000 rifuzi óile duniyaye matibo en táijje. Duniyaye otókkon foijjonto udda no matit fare. Hotókkon foijjonto yián onora buzó, hotókkon foijjonto udda no matit fare. Zetón foijjonto safe zone tará no mage. Yá uggúa soó. Safe zone Moge dhakiyóre aníbo de. Halot endilla soler. Allattú mago, bilhal. Allattú mago. Safe zone Moge dhakiyóre Mogottú ana foribó de, añára de already faiya. Lekin Moge dhakiyóre aníbo de. Hodún cis asé de, buzíballa bóli ar hoó zar. Fanir gari añára eçe gór ókkolor mazé oin dórile. Ura tuttuyo mator né. Góror mazé oin dórile, fanir gari aiyé de, gari hínor fani hín marile bec zole. Ebbe sá óito fare, ebbe sá gorí zoli baade fanir gari aiyé de. Sá gorí zoli ói zare goi, héton baade fanir gari aiyóre leki tekiyóre gunari hín loiyóre zagói de. Kiyal gorór né? Ar zodi age mikká aiccé en hoilé, fanir gariye zutu goitté goitté gór zoillé fano. Zutu goitté goitté, ar noóile fanir garir mazé lain duwa. Uggúa lain óiye de fani nifá diba, ar uggúa lain óiye de fani dóra diba. Dui dhoilla. Zodi se plan mozin zodi demake estemal gorí zodi borabor no de óile, u dóra diba mare de. Íba ekkore zoliyóre sai ói zaibo. Hoto fani marile oin hodún bec zole lo. Oin bec zole. Enle u bec zole de asé niki? No, no. Fani marile oin nife de zole de no. Lekin oin zole kiya, hín zole de, héndilla goríyóre fani hín mare de tola. Toi yían yó kiyal goró, ehón mamela añárattú óiye de héndilla. Zetókkon foijjonto duniyawalaye hotókkon foijjonto mana no goríbo, na maribólla, na moribólla, hána dibo de, mana nai, Mogoré no maijjó en hoódde honó mikká asé né? Nai. Mogoré no maijjó, cis íba honó kiyé hoódde héndilla honó mikkáttu no uçé. Ki hoódde? Larái támo, larái támo, larái támo. Accá. Aziya Aikkafor Arkanor palimentor mazé Bomu Sóuman hoódde íte hotá ekkán nelaiyé. Bomu Sóuman hoódde íte hoódde bana palimentor mazé así fué goríyoré, palimentor miting goríyoré, militeri marer en hoilé bone, militerire maredde, tuáñra hín no dekón né? Bana militeri marer en hoilé bone, militerire maredde hín tuáñrattú deká no foribó né? Yá eggúa hotá. Tóile hé hísabor uore militerire maredde yían palimen ela no dekér. Íte dairek palimentor miting furai baade laif cú dedde, DTV ttú laifot hoódde. Hoódde militerire maredde yían, militeri hoódde kanunoré cópok gorér. Accá, añára kanunoré leiza gorídde, beci militeri leiza goré. Militeri no mare. Lekin zobordosti foñte gañçe uikká uikká marodde óile militerire. Tó militeritte hámaka mujrim hoódin, hóraf manúic hoódin decór bútore táile ítarattú tuaiyóre nela foribó. Te ítara tuaiyóre nelaibar cómot dui ekzon moredde en hoódde óile tuáñra kanun no maredde en hoónnan, tuáñra uitarare mana no gorór, itarare mana goródde. Dairekcon hoó diyé de. Te étalla buli óre duniya ola otókkon foijjonto mana no goríbo, etókkon foijjonto, zetókkon foijjonto ne safe zone Moge no dhake. Safe zone Moge zetókkon foijjonto no dhake. Ar Allattú beci mago, Allar mazé Allaye goré de yíane behétor, bas. Allaye ziyán háir goré, yíane beci behétor, Allar rahámot ziyán goré, yíane beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.